tanglo atheng baduda uri basaktam madubu tasengna aigi laichiklela kuhire ukhidaba mafam asida karamna Yubras pungangakle Yubras haina khonjal thokna kaudrabasu lengkiba chinbalduna khanghalli Yubras pu kauribani haiba lambi tinadanaba tonganba lambet amamamda thakiba pombi cheklado tongan ba lambel amada chatkhrabasu panthungphamdi amata oiramle unakidanaba hotnaruba hena dum thamoi chesinanaba hena dum nungsiba ohenanaba hotnarubaga manakhre warawi Yubras pu laichiklena mafam asida lairamba asinasu hena dum waraukhre mamittagi mapi sintharakle nauhaunana adubu uhaningde sintharakliba pirangdu mamai leithokre mitludagi pirangduna maithongda sintharakdringai laichiklen hanna yenglamda mafam adu thadokduna chenkre harau Yubras masak take haina lakiba langamsu laichiklengi mataudu ubada ngakna yengduna lay Yubras langamda onsinduna phingna hangi nangkanana mahak mafam asida karamna langamdi kaisu khangjadabana taklai Yubras magi maming laichiklen mafam asida mahak lakpa numit humni khakta ngairi laichiklengi ima inung laimana mafam asida matam khara lainabagi thilaklambani Yubras masak khangnarusi haiduna purakpani naujari bilairangni Yubras asoyaran ngakpigani Yubras wadu hekta bada laichiklengi tum inaduna chenkre langamsu inghangagle karino khana anidugi mataudu masu tum induna tanaruge tawi adubu mahen sanana phai ngai kholangam nang chatkino langam saurapna karigino laichiklengi maral karino Yubras na mabu tanabagi mathau tade ai matung inagi langam chatkano haisina ngondani Yubras na mangonda kaisu tawro langam du saugalakle nangna ai fadana thingbugi mathau tade mahak aina senaduna adumak lakpani masak su khangnadaba mahakna laichiklengi matung inbagi maram karino wangba khul asida inung laima imana langam aingonda senau haina puraklambani mabu sokpa yara laichiklengi dama langam na lepni mahen sana langam da yengi kari haina themjingani haibasu ma khangdrei adubu wahang amadi hanglai khangningna ngai kholanga laichiklena Yubras lakle haibasi hana khangbra khangdabani aina mathauna yamna laiba misagama khun asida la hoi haiduna mangonda takthokdana mafam asida Yubras ka unahangi haina purakpani Yubras uraga mana chelibase marama masoidana laigani aigi lambi thado khun asigi ahal sing khanglabadi ngasida lakpana khoi yamna fataba oirakani aikhoibu ngami haiduna usitabadi langamna layu makhayar mahen sanana phana khamna hotnarabasu langamna ngamduna matung inakre hairamliba wahaiduna aduma khangba ngami langam achamba nupana ti haiba mathauna leiba akiba leitaba misakni haiba irai laine khangi somdana laichiklendu Yubras na kaubadu hana yengda chelakpani phana kana chendunasu Yubras na phakre irai laina laichiklen kapi hegi lampi thado Yubras laichiklen bu phana bu honai laiche kaigino nangna ai uraga chelisibo ai nangi Yubras ne nangna ingonda saurisi karigino laichiklen Yubras ta pina icho laba mamit aduna yenglai kapna haidai tapna aigi Yubras oiraka nahan bakhaidi aibu ningsingdabro aigi Yubras ni hairaka aina nadu laibadu karigi laktriba nang aibu kawba natra nungsiba phanglabadina aibu mirairaba natro nungsimanbana oinana hairubani asaubana wahaidu laichiklengi chinbaldagi tholakpa nate Yubras laichiklenbu mathada chetna konsinkre laichi kaino nangna haisidu aigi laichik karigi kaudoino nangi nungsibadi punsi chupagi aigi adum oigani adum haigano Yubras ni laichiklen kaude laichiklen Yubras ki mathanungda leiraga hena hek launa kablai
Yubraj laichiklengi makokta tapna nanthabirai. Wa amata ngangda mikup kharadi pena kapcharo haibagum mathanungda chejet konsinduna thammi. Laichiklen hik haibadudi leptre adubu Yubraj pu inthoraktuna hairai. Aiga unadanaba aiga thingnadanaba mafam asida Yubraj lakli natra nongpo kulenda laichiklen lehuri haina ningsing biri prane kauthoknaba honabada lablaba mafam asida lakpa natra. Yubraj laichiklengi maraibakta nungsina chupirai. Kanana hairiba nangna pakhanda khanjilaga Yubraj lana laurini. Yubraj na aigi laichiklenbu nungsibadi handakki mapoksi khakta nungsigadaba nate. Nangna pokpa mapok khudingda aisu pokani. Pokliba mapok khudingda laichiklenbu Yubraj na adum nungsidoine. Aigi laichiklen adum oidoine. Asuk nungsiba nangbu aina kaigi kaudoino. Adudi hayo kaigi aibu nahana ningsingbidriba. Yubraj amata sithada ipu bertana haibawa amadi laichiklenga nungsiba thamba yadaba mayamdu amata wata tamlami. Mabu unaba lakidabagi maramsu bertagi akanba yathangdu inbani haibasu ta'i. Mafam masida lakpagi wari fauba sithada tami. Ipugi wa induna ai mafam asida lakpani. Makoina haiba ilibase aina haibasu makoina yanabani. Yadabasu yaroi aigi nungsiba Yubraj na mangaloi. Laichiklen Yubraj na muna yenglai. Rel basigi chanabida Yubraj ba nungsiba yade hairabasu aigi tamoy sinadi nungsiganu haiba yararoi. Lamhenbi tamoyne kapkani haiba kangi. Lamhenduna pap kumlab tabakse aina taurure ai akiba paure. Pumnama Yubraj na thengnage nang kapkana khariba awangba palase namkhaiduna nangna nungaiba sangsara amada puduna chatke. Warabasu chaina fanglabasu nangnada Yubraj ki nakta lengdana layuko laichi. Yubraj na wasakle kiriba thamoy anegi kisi thadakpa tarabadi Yubraj ki punsi mange. Laichiklen tumina ngaihak lairaga tapna kaurai. Yubraj kaino hayo aiga Yubraj ka aikoi aniki ichati aina kanma ngamaudre. Yubraj ki asingba nungsi kudoldi mangkre. Yubraj tu zungkre wadu tabada wa ngangba fau thokidre wakhal lausing pumnamak maksenkre. Kari icha sanariba wari amadi laichiklena hairakliba wadu langamsu taribani. Akonbagi laichiklengi wahaiduna Yubraj khakta natana langamsu tu chungkre. Langamsu tapna soli. Karino aina tariba wahaisingse tawhaiba thabakla tahaiba wahira uhairibra. Langam mafam aduda changsinba ngamdre. Asigumba laichiklengi waridi ma hana khanglude. Mana tumina ungduna lairibadugi manakta mahen sanasu changsilaktuna wari saba haurai. Yubraj amadi laichiklen yamna nungsinajabane. Pabung amadi ipu angam athoksinbu kibadagi kanadasu haidoktuna lairakpane. Haidokte haidunasu khanglakani haiba aikhoisu khange. Khanglakko matamduda phangadaba chairaktusu khange. Adubu Yubraj ki nungsibadi manau ainasu yamna nungsirure. Kaina khigadra lapna khigadra haina pakhataba nate. Adubu amuksu kari thogadaba haina wakhal sida he khalle. Angang asidi kari gidamak manghanbano madugi wadi aisu khangde. Ngasi khaktani wafam ase khangbusu langam tungi punsi karino khangdre. Ahal sing haikiba wa ama ningsinglai maduna chumlabadi kari oigani ai khangdre. Karamba wafam Yubraj poktingi mamangda lairamba laigi sakti chenba ipa ipu amana hairami haina ipu singa takpi wafamne. Chahi amagi matung konungda matik laiba laigumlaba angang ama lakani haina mahakti laigi sakti chenbane. Rel ngakadaba misakni haina su haibirami hai. Mahaki thamoina mipung khudingmakpu nungsigani amadi yeknabada hingchaba oigani haina
नुजा कना अमदा महाकना नुंसिबा पोलक्तुना नुंसि मरी थमलुरबदि मागी सागै मागी मरीपा तुमना मांगनी हाइबा वफम मसिनी लनगम पाखतना करी हाइबा महेंसना मपी तुप तुप तारई लनगम अहिदी एगी इयाम्बा युवराज पुनुंसी युवराज की दमा थवाई थाबदा अकीब चिंगनब अमत्ता लेते येकनब सिंगा लान अमदी सोइदना थोकलगनी खंगलबने वफम असि लेबनने निंथौगोलगी इपुसिंगदा नुंसि मरी असे ताकथोक्ट्रिबा करिगुंबा अयेटपा अपनबा लेतबा नुंसिबा ओइरमलबदि युवराज की लेमा लेचिकलेना ओइगदबने लानगम ngakpana loire hairiba mayam si tabada महेंसना ngasidi wari mayam du langam da lirami karigidama aronba wari mayam asi langam da hairibano ma khangjade महेंसना ना langam nang nathona leiba misakni haiba aina khangi nang ekoi bu saugano kun asiga ekoi ga amata oisi yeknabana lan horoko matamda punna lan theng minase langam महेंसना gi lengjumda paiduna hairi इचन मकनी खन्ना नुंगसीना लूना तौजबने वारी से खंगदबना युवराज तो वरौरुरे आई साउदे थेंगनगने येकनब पुंबा माइथीब पीनबा लानगमसु युवराज की तुंग इनगने महेंसना मोमोन नोगलई लानगमदु मुन्ना येंगदुना मथंत खली येकनबदि माइथीब पीबदि एखोय पुमनमक नंगमखिबे नमसु ममगने अदुबो युवराज की नुंगसीबदि एखोय मयामना थुंगहनबा ngamgadra वांगबा खुंदा युवराज अमदि लेचिकलेंगी अनौबा पुंसी अमा हौरबगुम नोकलुद्रबा मिनोक कया नोकतुना लैरी नोंगपोक खुलेंगी लोया लाकपा अमदि इपु बर्तदि खंगद्रि वाफम असि वांगबा खुंदा लेचिकले लै हाइबसु खंगदे बर्तना अदुगा इनुंग लैमनसु युवराज मफम अदुदा चखि हाइबा खंगदे अमरोमदा लुचिंगलम खुनगा डेमोन क्लानगा अमत्ता ओइख्रे याइसना कोनुंगदा लाकपगी महोत जुहान की मनाकता लैख्रे कुइना लैरक्लबदा डेमोन की फत्रबा मही मयाम अमसु हैरे कोनुंगदा लैरक्पगी कोनुंगी अमदी युवराज की मरमदा याइसना अखंगबा मखैसु जुहान खंगलबनी हेन लुबा वारीदी खंगलुबा नते मखोय की पांदमदी युवराज माइथीबा पीदुना नोंगपोक खुलेन उफुन ओहेनबा अदुनी अदुगा लैगी सागै अदु मखोयगी मखादा थंबसिनी पामलिबा तखे लैबु मखोयना यामना पामलिबसी मखोयगी हु चेनबा महै सेंबदा सिननबनी फत्तबा मखोयना पामलिबदी पुमनमक फत्तबा ओहेनबा पुमनमक मखोयना ngamba asini युवराज का लैचिकलेनगा नुंगसी मरी लेनारे हाइबसी चिबोन चिबोन ngangnabada याइसना सुतारे अदुगा युवराजना नुजा अमतगा नुंगसी मरी थंबा यादबगी मरमसु याइसना खंगले हाना खंगलमद्रबसु यादे हाइबदु खंगलबसु महाकना युवराज नुंसीजबा पामजबा अदुदी मांगद्रे फोंगदोक्तबगी वानी याइसना युवराज ता कलक्सबसिदी करिगा चांगदमनगनी महाकना तोयने खनबा वखलदी हंतकी मपोक असिदा युवराज की नुंसीबा फंगद्रबसु मथंगी मपोक्तदी फंगदबा यादे हाइबा असिनी लिरी लिरी महलंगबना सिलकपा यामना नुंगाइबा ममली ममली तौरकपा मतमदुदनी माई माई ओनसिनदुना फमलगा जुहान अमदी याइसना वारी सानरी जुहाना हौजिक फाउबा लोया लाकपदा वाफम अदु कनानासु तमद्रिबा करिगिनो याइसना जुहान युवराज कनानो नंग खंगलिबा नत्रा युवराज की थांगी मया कीदबा कनाले खंगलबसु खंगसिनदबा पाबुंग लोया लाकपदा कनानासु हाइबा ngamdri जुहान नोकलगा अदुदी लाइगी वायलना यादबा थबक तौबगी महा सोइदना करिगुबा अमदी तौरगनी नत्रा वाफमदुना अचुंबा वायल ओइरमलबदी युवराज मथौना लैदुनसु तुमना मांगलनी अदुबो लान हौदना नोंगपोक खुलेन मांगहनबदी मालेमसिना लैरिबा मखैदी ओइथोक्लरोय जुहान याइसनाना हाइरिदु तादे वाफम अमा ओइना हाइरई नंगसु युवराज वांबा नत्रा करिगुंबा लेचिकलेंसी नंग ओइरमलबदी नंग कमाय तौनी जुहान नोई चिनबान चिगला
usitaba matau utuna saurukano khannaba ki wani aigi di nang leiri sidi saunaba wa hailakladi sauba masana tabani matik mathawna leiba changkhonba masak matawda wataba Yuvraj ni ngauri da banuja kana bu leiram kani chin kamthokna taba ki wani Yuvraj ta nang ngauri sidi magi matik magul da oire afaba pamdaba fazabada ngaudaba kana bu lei adubu pamjaba khuding thungani haibadi langani aigi su nang tharak lisidi isorna magi haiba amamam adum sembi bani nongpok khulen mai thiba pibaga nangbu aina lawgani aigi oire haiba loina khanghan hojikti Ivani gi nungsibasu lot kese Johan gi apambase thongkhe yaisna Johan gi damak leplabani mapoksi magide yaisna Johan gi kharab tawba mit aniduda magi mit aniduna munna yengi thauraba mit anidu michana badudi malem imasi nikpagum phawhale tangjabi uri na upalda tangjabani ai leidi yecharo naning tamna haina lepani masong phana ujauduna wangba khunda pari imom anido nungsinana leiminari Yuvraj ki manakta leichik lensu seba phangjare mahaksu Yuvraj ki penjabani nungsiba magi manakta leiduna seba phangjabada ayuki chananaba semnaba kanna hodaringai Yuvraj tu leichiklen ki manakta tumina changlaktuna langnarai matungda sahum phanghalli kanagumba ama lakpagi leichiklen onthorakpada kanasu leiramde kire kanasu leitabaga tunghanna yengluraga mai leisilakpada mamangda Yuvraj tu leplaga leiramle manaktuda leichiklen khangladuna lawi aduga amuksu Yuvraj ta seset fut kibrana leichiklen Yuvraj ki mathabaktuda amuksu kenna surai kihalaga kibra haidi kai khumo haino chaklame loidore nangna semisidi chaningde leichiklen Yuvraj ta yenkhalai adudi kai chadoiba Yuvraj mamaidu khajik nontharaga nangse ai chathokradi kamai tawdoiba wadu tabada Yuvraj wakhal haifet khanjinai aduga hairei kamai tawdoino haibada Yuvraj ki leichiklen adum oidoine kaishu tawroi leichiklen nokthorei hanto adudi hanto Yuvraj how mi changa adi Yuvraj lamele haijakhini ikai je aidi thado o kana changak doiba aikoi ni khak leiraga leichiklen Yuvraj ki marai bakta makut khudom biduna tapna ili wangba khunsida ibani khak leiba sunatana ado mafam sidadi ibani khak leirisidi mi changak lagana Yuvraj na dandi piredana lamhen bai sathiba sadoiba mingonda Yuvraj na lamhelaga sasu sathi daba Yuvraj se mina kirisi kaigino Yuvraj no e yamna sathiba Yuvraj se magi leichiklen dadi sathiba ngamjade nokhalle hanjin laknaduna magi leichiklen bu nungsiba wahi mayam ama haiduna awaba mikup su oihande adugumba harau mumo nokna leiriba mikup ado atenba matam khara khakiniko adumba koiduna su atenba matam khara duda Yuvraj na magi leichiklen nungsibadi mapung phana ulami Yuvraj leichiklen kolibadu thadoklaga hairei leiramuko ai umangda langamga chatluge aina semliba singsidi chararoidaba chadoine halaga ngalisidi leichiklen chuktoraklei ngasaina chaklami hairaga aidi nanguradi chadrasu dum leiba ngame fajana leiramuko kuiroiba asi hairaga Yuvraj leichiklenda nokfet tawna amuktang yenglamlaga thokre mapanda langamdu ngaiduna leirami mahen sanaga Yuvraj nokmi thorakpaduda anidu amana amada yengnaraga mamai sasat nonthanai Yuvraj maithongi masak homkre aduga hairei kaino tawriduna mahen sanana nokpadu phajillaga mangaktu fatpat hairei Yuvraj na huran balisa chalurabo mahen sanana Yuvraj na kuirak loi haraga changkhibado ngaibado waraba Yuvraj khaudem lai ikai khangdagi langamna Yuvraj chalasira ataidi lehore somda loina Yuvraj mang thaduna chatkre tung ilakpa mahen sanado langam gi manakta changsinduna chirol tawrai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩ ꯃꯥꯃ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯏ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯟꯇꯣꯛꯅꯈꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯃꯪ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯂꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯛ ꯊꯛꯁꯨ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯀꯤꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯗꯨ ꯐꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯏꯅꯈꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯨꯍꯥꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯖꯨꯍꯥꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯖꯨꯍꯥꯟ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯖꯨꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯖꯨꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯦꯠꯄꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯎꯟꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯠꯂꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯨꯍꯥꯟ ꯂꯤꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ